وذريته أجمعين ثم الفاتحة إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا وأساتذتنا وخصوصا إلى روح شيخنا ومربي روحنا أبي محمد أمين بدل ثم إلى أرواح أهل سلسلاتنا وإلى أرواح أهلنا يا الله وإلى أرواح أهلنا يا الله وإلى أرواح أهلنا يا الله وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات بنية القبول وبنية الوصول وبنية الشفاء ولطول العمر ولتيسير الرزق ولزيارة مكة والمدينة ولافتتاح أبواب المقاصد والحاجات بسر الفاتحة. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian anak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Siti Khadijah. Jadi anak-anak Nabi dari Siti Khadijah itu ada 6 orang. Adapun 1 orang dari Mariyatul Kiftiyah. Anak Nabi jumlahnya ada 7. Babinian 4, lelaki 3. Nah, jadi 7. Cuma dari Siti Khadijah itu 6. Berarti Ibrahim itu dari Mariyatul Kiftiyah. Yang pertama anak Nabi penuhannya lelakian. Itu yang pertama Qasim. Jadi ngaran anak Nabi namanya Qasim. Oleh karena itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebut namanya Abul Qasim. Abahnya Qasim. Nah, itu kunyah namanya. Kunyah itu masudirat bi abin wa ummin wa ibnin, ibin wa bintin, itu namanya kunyah. Kunyah itu termasuk gelar ngaran. Nah ternyata kunyah ini kada di Arab aja kita sama. Siapa panuhannya anak pian umpama Ridwan, berarti pian disebut penyaduan. Abahnya Ridwan sama itu. Cuma di kampung tuh ada ngarannya bagus. Di hulu sungai itu ngaran Sugian Nur. Cuma di Kiau Gian. Kan Sugian, di Kiau Gian. Jadi mengiau abahnya tuh Gian. Kok kurang hawas talinga, agak lanji sedikit. Gian di Kiau, Sugian di Kiau Gian. Jadi abahnya di Kiau Panyagian. Itu kunyah tuh. Jadi apa ngaran anak penuhannya adinta, maka disebut abahnya bujur. Jadi Qasim berarti Nabi kita Muhammad di Kiau Abul Qasim. Ulun ada terbaca sarah Ihya Al-Ittihaf. Karena kitabnya Al-Ittihaf, sarah Ihya Ulumuddin karangan Imam Ghazali. Ihyanya. Jadi di sarah Ihya itu ada sahabat Nabi yang bernama Abul Qasim. Waktu itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sidin ke pasar. Rupanya ada yang memanggil, "Ya Abul Qasim."
wahai Abul Qasim. Jadi Nabi ini paling pinta. Rasulullah tuh punya dipanggil itu kada apa yuk, kada leher kepala aja saya gitu kada. Nabi itu berputar lawan awak-awaknya. Nah itu adab Nabi, akhlak Nabi luar biasa. Kalau kita kekanakan di rumah, apalagi HP di tangan, di kiau witan paling untung mah pun itu mata masih ke HP. Nah itu. Kalau Nabi sidin malapas kegawian lawan dada awaknya paling. Nah dinta kadang nang gulu kayak itu aja nah. Apa kan awak masih kada menghadap. Nah itu akhlaknya Nabi, suaranya, kepalanya, awaknya iqbal. Karena an-nida kita belajar balaghah ada ngarannya kalam insya, ada namanya nida. Nida itu ternyata tolab, perintah. Nida itu talabul iqbal. Tolab itu menuntut, iqbal itu menghadap. Jadi iqbal itu bukan iqbal bil kalam, bukan iqbal bil raksi. Nggih, bahkan Nabi Muhammad itu iqbalnya bil kalam war raksi wal badani. Itu akhlaknya Nabi kita Muhammad. Mudahan anak cucu kita belajar adab, amin. Cuma kita melajari kita orang tua. Nah, punya kuitan bekiau nak lah. Nggih, jangan muntung aja pun. Mun kawan nak jangan kepala aja apa mah awak kada gitu nah. Nah, dinta kita didik anak kita. Nah, dinta sama kita. Karena kan wayah ini terkadang di kiau dia nggak dengarnya. Dinta. Pintar, sugi, makanan. Kadeda mahirane. Sarik kuitan. Oh tuli. Pon jar. Rupanya di kiau tuli mendengar. Jadi wayah ini agak error sedikit. Bungas, oh belaki sugih. Ada mahirani juga asik api, pangkanakan wah ini. Minta kelitik, kurang beri kelitik tangan tuh tasbih di tangan. Wah ini kelitik tangan HP. Nah, terpaling sudah. Nah, jadi sama itu tak. Nah, rupanya Nabi itu rasa di kiau, Nabi kita berpaling. Labbaik, apanya Nabi? Lain pian Nabi ya. Itu Abul Qasim yang itu tuh. Oh. Nabi itu rasa apa ya, rasa tepekalah. Kadepan tipu lah. Cuma lain sidin gitu nah. Jadi di kiau itu ada waktu itu yang bengaran Abul Qasim. Nah waktu itu ujar Nabi, jangan ada lagi orang yang bernama Abul Qasim. Nah jadi Abul Qasim itu dilarang, manhiyun, cuma pi zamani Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, pada zaman Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Cuma setelah Nabi Muhammad wafat, meninggal, itu boleh bengaran Qasim atau bakunyah dengan Abul Qasim. Imam Qushairi pengarang kitab Risalah Qushairiyah itu kunyah sidin Abul Qasim. Berarti boleh, dengan catatan Nabi kita sudah meninggal. Waktu hidup jangan kalau tapakalah Nabi maras. Nah, itu namanya iltibas namanya. Jadi Qasim anak panuhannya Nabi. Nah Qasim ini meninggal lagi halus. Ada yang memadahkan umur setahun lebih itu hatta yamsyiya ya. Sampai berjalan sawat. Berjalan itu setahun berapa bulan itu nah. Itu berjalan punya kada sawat umur 2 tahun meninggal Qasim. Jadi anak Nabi meninggal, Qasim lagi kekanakan hingga belum sampai umur 2 tahun. Nah kada kegampangan lah ujian Nabi tuh diisi anak laki-laki, sidin meninggal Qasim tadi. 1. Nomor 2 yang kedua
Anak Nabi yang kedua adalah Zainab. Nah Zainab itu awalul banat ya, anak-anak pemulaan perempuan, namanya Zainab. Jadi Qasim yang kedua Zainab. Zainab ini diambil bini oleh Abul As bin Rabi'. Abul As bin Rabi' berarti Abah Sayyidin Rabi'. Jadi Rabi itu kawin lawan Halah binti Khuwailid. Nah, jadi kalau pian mencatat Rabi' itu kawin dengan Halah, haknya haganal bealif, Halah bin Khuwailid. Desanaknya Siti Khadijah. Kan Siti Khadijah itu kan Khadijah binti Khuwailid. Berarti Khadijah diisi anak Zainab. Nggih. Kemudian Halah diisi anak namanya Abul As. Nah, jadi ujar ini sama pada babinian nah, sama pada bedes anak. Jika kita kawinakan anak kita dinta nah pengaruhnya tuh kawin bapak tak mama sama mama bedes anak kawin sepupu sekali. Nah berarti anaknya Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang bengaran Zainab itu kawin lawan Abul As bin Ar-Rabi'. Ternyata Abul As itu anak oleh Halah binti Khuwailid. Berarti mama sama mama beda sanak, sama pada cucu Khuwailid. Nah dinta Khuwailid itu bisa anak bebinian. Yang pertama Halah ini diambil bini oleh Ar-Rabi'. Lalu lahirlah Abul As. Nggih. Khuwailid itu bisa anak Khadijah. Berarti Khadijah itu berdua beading lawan Halah. Khadijah itu diambil bini oleh Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lahirlah Zainab. Jadi Zainab lawan Abul As sepupu sekali, mama sama mama beda sana kawinakan. Nah kawinakan berarti kada orang tuh lah. Abul As tuh kada orang lawan Zainab tuh kawin sepupu mama beda sanak. Nah itu di kitab tak. Cuma Abul As ini sayangnya ketika Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam berumur 40 tahun dilantik jadi nabi jadi rasul, nggih Abul As kada beriman. Abul As kafir, kada beriman, kada mau umpatin Tuhan. Itulah sejarah. Itulah sejarah. Jadi sidin mempertahankan kemusyrikan, kekafiran. Adapun Zainab, masya Allah, Zainab memilih hubbul iman, cinta iman, ala hubbil jauzah, atas cinta lawan laki. Jadi sidin padahal lawan laki itu sayang lawan laki, cinta lawan laki. Sapupu yuk keluarga laki pulang. Cuma karena iman dipertaruhkan, biar berpisah, cuma iman jangan terpisah. Inilah ujian zaman sahabat, orang-orang bahari, terpisah lawan laki, terpisah lawan anak, terpisah lawan desanak, terpisah saikong beiman, saikong kafir.
Yang antiknya lagi tuh ketika perang, apalagi perang Badar, ada nang kuitan lawan anak kelenting kali mau mati berilaan tak. Wah ada kegampangan itu tak. Nah itu tuh iman. Jadi iman itu, oleh karena itu saudara seiman itu lebih kental daripada saudara sedarah, cuma berbeda iman. Nah itu tak. Cuma Tuhan kasih sayang, berjalan masa terjadi perang Badar. Perang Badar tahun kedua Hijriyah terjadi perang Badar. Di bulan Ramadan terjadi perang Badar tahun kedua Hijriyah. Nah perang Badar itu kaum muslimin menang, padahal orang kafir jumlahnya kurang lebih 1000. Adapun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kurang lebih 313. Sejumlah rasul 313. Secara akal, secara matematika nggih 300 melawan 1000 berarti 1 banding berapa tak? 1 banding 3. Ada seikong orang Islam, bertiga orang kafir. Ini logika nih lah, siapa menang? Bertiga menang, main keroyok lagi nih. Yang jaga itu kan satu-satu. Cocok kalau jam'in mu'annason. Setiap main keroyok itu mu'annas. Anu kaidah nahu. Kalau jam'in mu'annason dia setiap jamak itu hukum mu'annas. Yang jaga tuh wahid. Satu-satu. Ini 3 lawan 1. Ternyata yang mana? 1. Itulah di Quran. Kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan katsiratan. Berapa banyak jamaah yang sedikit mampu mengalahkan jamaah yang banyak. Itu. Terkadang murid sedikit cuma kualitasnya bagus. Terkadang murid banyak kualitasnya kurang. Jadi kualitas terkadang berbeda dengan kuantitas. Apakah kada tahu juga itu tak? Punya bahasa laut sama itu. Ada kualitas, ada kuantitas. Nah, dinta. Cuma itulah Allah. Itu dalil menunjukkan yang maulah manang itu bukan jumlah. Allah. Oleh karena itu ketika perang Hunain itu kalah. Perang Hunain itu rasa apa yo? Rasa banyak. Karena setelah Fatah orang banyak masuk Islam, ijazah nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Banyak orang Mekah masuk Islam. Jadi ada muhajirin, ada ansar, ada orang Mekah masuk Islam. Berapa ribu jamaahnya melawan orang kafir Hunain. Arai itu kan manang nih, ternyata kalah. Perang Hunain kalah. Papalingan Uhud itu manang dulu hanyar kalah. Karena kan kadang asih lawan Nabi. Ujar Nabi jangan turun pada Jabal Rumat kecuali izin aku. Nah sahabat tuh ada yang turun. Nah lalu kalah. Jadi cuma manang, hanyar kalah. Kalau Hunain papalingannya kalah dulu, hanya remanang. Hunain tuh sawat kalah. Itu di kitab tuh. Nah, perang Badar menang. Insyaallah itu kehendak Allah. Tertangkap. Siapa tertangkap? Mantan Minantu. Abul As bin Ar-Rabi' tertangkap. Sahabat ini berunding musyawarah, diapain nih tawanan nih nah. Ujar Sayyidina Umar bunuhi beritaan. Umar itu kan dintet bunuhi ya. Nah itu tak. Ujar Abu Bakar jangan. Nikula beritaan kada urang
Jadi ujar Nabi, nggih. Nya bagus saja ada Umar juga, ada nang nakut-nakutani. Inta. Jadi mudil apa yuk? Mun salamat dari Nabi berarti kan nikmat ganal, karena bunyi dibunuh itu ada logikanya sama itu. Ya Tuhan tuh maha hakim menjadikan karakter saikong. Ujar Nabi, kadini aja kita mau umpati Abu Bakar, miring ke Abu Bakar, inggih kita tabus aja. Inta. Jadi keluarga aman kada mati, cuma harta dapat. Nah, lalu padanya keluarga orang di Mekah menabusi tawanan. Rupanya tertinggal Abul As bin Rabi. Gitu teh. Kadang menabusinya. Lalu datang Zainab, mantan, kan pisahan sudah berapa tahun pisahan. Hati itu masih cinta rupanya. Ini namanya CLBK, cinta lama. Kenapa tak? Cinta bersemi kembali. Nang tuh aja nang paham itu tak? Alhasil datang mau unjuki ke kalung. Bah, ini artinya menabusi siapa tadi? Abul As, mantan suami. Nabi kita tuh melihat ke kalung tuh menangis, nangis Nabi. Jadi ujar sahabat, ya Rasulullah apa menangis? Ini kalung biniku Siti Khadijah. Kalung bini Siti Khadijah yang diberiakan kepada anak Sidin Zainab malam pengantin. Malam pengantin, anak diunjuki kalung, itu hadiah daripada mama. Jadi dalil juga lah, anak kawin itu jangan orang aja mau unjuki hadiah. Mun kawa kuitan unjuki hadiah. Di hulu sungai itu langkar, anak kawin mintuha tuh mau unjuki hadiah. Sekali dibuka hintolo ayam 5 biji, madu sebuting, bebutul halus, ada kertas selambar betulisan selamat berjuang nak kajar. Bujur kadanya kada tahu kisah bahari itu. Gitu. Wah mintuha ini sayang banget. Dia juga madu lawan hintalo ayam. Itu tulisannya selamat berjuang. Capati mulah cucu lah aja. Itu langkar tuh. Dia ngerakan ulun sama ini. Pian punya bisi anak bini-bini. Nggih. Lalu kawin. Ulun 4 batakon. Mahar anak itu ampun kuitan, ampun anak. Nyaringi saikat. Jujuran mahar. Umpama berapa? Umpama mahar 50 juta atau salawi juta, 100 juta. 4 batakon mahar jujuran itu ampun kuitan, ampun anak. Ampun anak. Ingatakan ampun anak. Ingatakan ampun anak. Nggih. Ini kada malam pertama minantu berucap lawan bini, ding 4 batakon pan nih laki, rupanya laki ini pintar juga, maitihi ranjang, maitihi lamar, ini murah, jujuran 100 juta, ranjangnya ranjang nang wasi nang cikut di babunya. Ada kalau ranjang orang tua bahari langsung bakal lambung gitu nah, dikibah-kibah di luruh gitu. Aruhannya biasa aja, nasi sop ayam saikong diricik sakampungan tuh nasi sop tak ujian laki di mana duit jujuran ke mana ujian bini tuh di bawah rumahan
di bawah rumahan dijingok nang laki itik. Oh, mintuha bemudal. Itu duit anak, lain duit saurang. Jadi oleh karena itu kita paham. Kita terkadang kadeda iskaya, kada berduit, ma ada akan aruhan, pelaminan. Ya kalau lah anu sama ini aja, anu pian minta izin. Nah, ini jujuran nak lah. Abah mama kada mampu ma acara akan ikam anu minta maaf. Jadi duit jujuran ini kami digugut diambil. Digugut kan ngarannya. Digugut tuh digugut kami tokarakan ke bawang ke iwak anu aruhan minta lawan siwa pelaminan. Ini kada papa mak, kada papa. Han, kada mau kada minta izin. Apalagi sauta tukar itik tuh ya, Pak. Nah, itu. Kita mahayal ya. Mahayal. Mudah murah rezeki. Anu ulun bisi anak bebinian di rumah ada juga. Inggih, 3 ikong. Lelaki 4, 7 hanyar. Sarah ulun apa garang urusan lawan pian? Bini-bini ulun maamalakan ujar orang bahari kapal kodok-kodok taksi ke kandangan, anaknya bisa duduk umanya betianan. Terserah ulun aja. Nah, ulun ini pepalingan nabi bebinian 4, lelaki 3. Ulun ini yang 4, lelaki bebini 3 sama itah. Cuma hitungannya sama Nabi. Ulun ada bisi anak bebinian, nggih kita mahayal yuk subuh ini minta nang langkar itu aruhannya tuh mudahan duit kita. Amin. Man, hayal magun yo mahayal duit kita. Jadi jangan digugut duit mahar. Jadi duit mahar tuh biar inya nang ranjang inya, lamari inya, lamari cermin inya, paham lah anu biar nang itu aja. Nah, dinta punya perlu pelaminannya kita siwa nang tukang foto gambar kita magunnya mahayal suge dinta hayal itu nah. Dinta ada sisa duit nih tokarakan ke kalong, tokarakan ke gelang pakaian nih anak saurang. Ini duit mahar nih. Duit mahar tuh berkah. Bahkan di kitab itu punya diulah modal usahanya bisa naik. Gitu. Cuma beli kakan pulang. Kalau enang laki ondeng, itu ada kalau galang di tangan tenah. Kayak apa kita jual? Barang jual pentol kan apakah? Kita. Ini duit mahar kak. Ini karah ulun, lain karah pian, berhutang. Paham? Nah, itu langkarnya sama itu. Kita mahayal sama itu. Yang hebat lagi Siti Khadijah kada kegampangan kalong saurang diunjuk lawan Zainab. Itu akhlaknya anu Siti Khadijah luar biasa. Nah, jadi sekali lagi nang hadir di sini mun anak kawin nang langkar kuitan umpat memberiin apa? Hadiah. Paling kurang hintalo lawan madu. Mudahan diingat tanda sayang seorang itu nah hintalo lawan madu woi ada kegampangan. Selamat berjuang tulisannya dinten nang langkan. Ulun pian datang ke rumah kasos ini kada anak bini-bini, anak laki-laki kawin. Ketika kawin berjalan seminggu ngaran orang kawin imbah kawin ini rupanya kan ngaran jeriji 10 umpat mintuha kan kada berduit agak supan gitu nah. Lalu datang ke rumah mak menagih-nagih mana duit ulun. Cerkuitan duit yang mana? Jujuran aja aku menjujur ikam.
Itu yang tabungan yang waktu pengantinan. Ini kasus ke rumah ulun datang. Mamanya tuh menangis. Itu tak. Itu tak. Jadi yang itu yang apa itu yang mohon 200. Lain 200 lain 200. Yang itu yang tabungan apa itu ngarannya teh, punya orang kawin tuh ada tabungan gitu nah nang amplok gitu, orang kampung nih bepala banget ada nang daun nangka dibuati gitu, daun nangka marah banget orang gaib umpet saruan gitu inggih kira paham jupang lah kada duit kalah kada saruan supan tulak saruan kada amplok supan padahal kada amplokin orang kada apa juga orang kada mengharap amplok kada orang isinya sama masalah alhasil datang ke rumah ulun guru 4 batakon duit yang berian orang amplok perkawinan itu milik pengantin atau milik kalau mahar kan sudah apa tadi sudah akor mahar milik anak bebinian ini pulang yang kawin anak lelaki yang jadi kasus tabungan amplok yang berian orang ada kakanakan kita setai Darussalam kuliahan itu kawan kawin rupanya mah waktu mah amplok itu tas salah amplok terunjuki duit nang banyak apa biar SPP belum itu paksa menggawil ke kawan wal aku nikah walaina nih amplok 2 buting di macangan nang makan sebulan aku sudah kulainakan nih macangan ikam sekalinya tersalah gugurakan paksa pian pengantinnya membawa nang tabungan itu ke kamar menumpah mencari menggagai nang mana nang tak kandal itu kejadian tak nah itu tembur supan juga itu tak itu tak kita tuh sama itu pangaranjeun samawa tuh sakinah mawadah warahmah ujar pundukan samawa tuh saruan makan wara gratis itu ngarannya samawa itu tak nah iyalah itu tak jadi ujar ulun sama ini yang aruhan tuh duit siapa sama itu aja jawaban ulun aruhan itu guru anorai duit ulun bukan duit anak ulun aruhan duit aruhan tuh duit kuitan nah dinta bukan duit anak mak jujuran aja ulun berarti punya aruhan duit pian berarti tabungan itu ampun pian dinta anu sama ini aja anu berilah anak lah inggih anu sopan juga lo pian bisi anak di rumah mintuha inya kadeda nukar nang tarong kacang panjang nah dinta umpat makan di mintuha kan sopan gitu tak jadi artinya kita orang tua lah pintar-pintar nak duit nak lah ikam belum begawi nih ikam honeymoon nih ikam bulan madu nih ayo ja nah duit kena nak bisa jatuh karena iwaka di pasar tarong tahu tempe ano gini mintuha tuh nah maunya mintuha nongkih kayu rabuti kayunya rabuti kapaknya timbai kahiga kada beakal tuh nah sama itu barangkali lah mudahan kita nih pintar cerdas amin sama itu pintar aruhannya tuh ampun siapa pintar aruhannya tuh ampun siapa ulun diisi arwah mama dengarkan ulan arwah mama ulun pintar cerdas jadi waktu ulun imbah kawin imbah kawin ada berian-berian orang tabungan teh gitu tak kemudian arwah mama berucap ano nak pon inggih adalah ikam berian orang nyakan imbah kawin rajin beilang lah beilang ke rumah keluarga kada beilang sampai ti urang tulak beilang rasa supan sangka orang kayaknya bepintaan dinta apa mau bakul bedulu
isinya wadai orang behari dinto kala orang behari itu kakanakan ini penyupan ini dia lagi beilangnya supannya dipadahkan minta duit gitu ta orang behari sarik tuh mau dia beilang kada kula kajar nah gitu ta jadi beilang beilang keluarga laki keluarga bini pada-padanya orang mah amploke minta kada ada amplok tapi asal ada diberi lawan panganten sakapur sirih ujar orang behari sakapur sirih itu berarti kada ada duit kapur lawan sirih diunjuk sakapur sirih ngarannya ada mah nah nih kita ke pasar jadi arwah mama ulun itu membawa minanto sidin lawan ulun tukarakan sidin ke galang mama ulun mama ulun arwah mama ulun tabungan itu padahal kan aruhan sidin diberiakan sidin ke ulun beritaan inta cuma tagih sidin adalah nang duit berjalanan beilang-ilang tuh kan diberi orang kumpulakan sidin tukarakan sidin ke galang nah aja sidin nyaman minanto begalang ulun tak tinggi jempol inta. Ini mintuha nih bukan kuitan bebiniannya nih itu luar biasa adinta kita nih seberataan hidup munya biisi anak ngih kawin biisi minanto mudahan ketujuh berdengar kayak hari ini nah kayak dintu hidup kayak dintu ahlak tuh kada tahu seorang tahu sangkaan mahar tuh duit seorang lain duit siapa duit anak ya nanti korakan kaitik tuh itu tak nah dinta mudahan paham insyaallah amin nah lalu ditabus ujar Nabi silahkan ikam hendak ke Mekah nggih atau ikam hendak di Madinah silahkan gitu cuma ikam Islam gitu bulik ke Mekah rupanya Abul As ini apa yuk kalau bahasa kita timbul kerindangan cinta sayang tumbuh lawan siapa lawan Zainab berarti Zainab nih masih cinta lawan aku kan belum kawin nih ada orang hendak lawan Zainab sidin kada hakon hati ini masih lawan laki seorang lalu bulik ke Madinah mengucap 2 kalimat syahadat lalu Nabi kawinakan pulang lawan Zainab bin nikahin jadidin akad nikah bahasa nah inilah imbah bepisahan tak kumpul pulang bari ulun ada bisi arwah kai itu ada melajari maulah wadah duit uulakan duit cuma ujar sidin ada orang laki bini bepisahan imbah bepisahan nang laki kawin nang bini kawin sekalinya lakinya nih bepisahan bininya bepisahan imbah bepisahan lalu rujuk kawin pulang lawan laki nang pemulaan itu jer arwah kai mun ada di kampung sama itu unjuki kain lawan jarum suruh menjahit ulah wadah duit ibaratnya orang berdagang tuh andak di dalam laci duit napa gerang hakikat hati duit tuh kayak nang sidin bepisahan imbah keluar duit tuh datang bulan paham mandir ulang kada paham sekali lagi ada orang 2 laki bini kawin paham lalu cerai habis idah kalau laki kan kada beidah seikong kawin paham sudah kawin masing-masing ya kan berpisahan sekalinya nang laki berpisahan nang bini pulang 2 kali cerai nih sama janda sama duda rupanya terdapat lalu bebulikan lawan laki nang asal pemulaan paham mandirolan ujar arwah kai cari kain unjuki jarum lawan benang suruh inta jahitakan wadah duit orang beri kan ada kalau kadut duit beri kan kada dumpit beri tak
nang kayak film apa itu, film Brahma itu kan film kerajaan Bahari itu kan nang ditimba itu kan ada kalau wadah kadut duit. Nah gitu ta angkin berajut ya gitu ta. Nah pegerang hakikat hati duit itu munya keluar pada kadut itu insya Allah tabulik pulang lain menggeduh tuyul lain itu hakikat hati sama itu. Oh itu orang Bahari itulah kayak napa bacaannya kada babu bacaan di sidin kada babu bacaan orang Bahari itu hakikat hati jadi mainkan. Nah itu masya Allah itu mun ada. Nah itulah Zainab. Nah kita tinggalkan Zainab. Jadi Zainab ini masya Allah anu sidin ada cerita cinta sidin luar biasa berpisahan beberapa tahun ternyata tak kumpul lawan laki ulang Abul As bin Rabi'. Kemudian pulang yang ketiga Ruqayyah. Ruqayyah itu anak Nabi kita Muhammad bebinian yang kedua. Yang ketiga cuma yang bebinian nomor 2 Ruqayyah ngarannya. Ada kalau di film India Juda Akbar ada film Ruqayyah bininya Jalaluddin. Itu orang Pakistan sarik lawan India karena di film itu Ruqayyah tuh jahat. Nya bebuhannya mau olah film. Jadi seakan-akan Islam nih jahat, yang baik itu orang inya kan itu logika sudah. Sama film-film sinetron SCTV, film-film apa lagi sinetron RCTI atau film-film apa lagi dinto terkadang punya orang kafir ampunnya, terkadang yang jadi antagonis itu orang Islam, yang antagonis, yang protagonisnya orangnya kan ampuninya sarah orang nah, cuma terkadang itulah anak Islam itu agak sedikit dipojokkan. Islam itu agak sedikit bahkan Bahari punya malam Jumat kisah hantu Bahari sampai uprapan Jaba pun kisah hantu. Jadi seakan-akan kan hari raya orang Islam itu kan Yaumul Jumat. Jadi punya malam Jumat itu kisah hantu seakan-akan Islam ini hantu gitu nah. Gitu. Islam ini marah sebenarnya dihina, direndahkan. Cuma kenyataan masya Allah tabarakallah banyak ada orang masuk Islam banyak. Islam ini kayak kayu garu, mudahan kita kayak kayu garu. Tahu kayu garu semakin disalokot semakin dihina akan semakin harum. Mudahan ahlak kita kayak kayu garu, hidup jangan kayak ular mau jadi jajak mematok itu ular. Jadilah kita kayu garu, semakin disalokot orang semakin harum. Nah itu agama Islam kayu garu. Nah sama itu Ruqayyah anak Nabi. Si Ruqayyah ini pernah kawin lawan anak Abu Jahal. Itu sejarah. Namanya Utbah bin Abi Jahlin bin Abi Lahab. Ampun maaf Abu Lahab nang tabat siada Abi Lahabiu watab kalau kalah kubra jadi kawin pernah lawan. Oleh karena itu di dalam kitab Asrarun Nasab itu ada 5 nikmat diunjuk ke Abu Lahab. 1 Ju Jamalin, Abu Lahab tuh bungas, cuma ketika kadeda iman kebungasan tuh 0. Abu Lahab tuh bungas Ju Jamalin. Oleh karena itu disebut Abu tuh abah, Lahab itu berkubar-kubar, cahaya api kemirah-mirahan. Karena kulitnya Abu Lahab itu putih bercampur mirah. Paman Nabi yuk dasar langkar, dasar bungas. Abu Lahab tuh bungas, putih bercampur mirah. Cuma banyak putihnya pada mirahnya. Kalau banyak mirahnya anak tikus. Ya nang bebuannya nang berjamur di pantai itu kebanyakan habang. Kalau kita jangan lagi berjamur, lutung ya nah. Gitu, kalau orang kan kebanyakan habang gitu nah, lalu berjamur. Ini putih bercampur kemirah-mirahan. Ngarannya gin Abu Lahab, abah kemirah-mirahan. Abah yang berkobar-kobar, bungas.
Dua, Abu Lahab itu Sayyidul Kabilah, tokoh Quraisy. Biar kita pembakalnya, kepala desanya. Gitu. Kemudian yang ketiga, Ju'malin. Ju'malin itu sugih. Sugih. Cuma kada digaduh, jakanya digaduh Abu Lahab, Nabi Muhammad tuh umpat sugih. Cuma Abu Lahab itu saabah kada samama. Kalau Abu Talib, abahnya Sayyidina Ali, itu saabah lawan samama. Cocok Abdul Muthalib ketika meninggal, Sayyidina berwasiat yang menggaduh cucuku Muhammad adalah Abu Talib. Mengapa gerang? Karena Abu Talib itu lawan Abdullah itu saabah lawan samama. Cuma susah. Terkadang hidup susah itu membentuk karakter. Nah nyata dulu seandainya sugih pemurah, ulun melihat orang sugih pemurah itu dua. Satu, susah. Dua, memang kada susah, cuma didikan kuitannya pemurah. Munya salahin itu sugihnya pasti pemalar. Nah sama itu. Kawin. 3 sudah, bungas, beduit, pembekal, kepala desa, pejabat. Nah, yang keempat, syarapin, mempunyai nasabin, mempunyai darah biru, keturunan Quraisy. Wah, yang kelima, musaharatin Nabi, anaknya Nabi Muhammad kawin lawan anak Abu Lahab. Berarti Nabi Muhammad itu anak apa tuh? Anak sama anak kawin tuh apa ngarannya? Pawarangan. Nah, pawarangan. Bahasa Indonesianya bisan, lain nisan. Bisan. 5 buting ini 0. Mengapa jadi 0? Karena kadada iman. Mudahan beriman. Iman itu nikmat ganal pada duit, ganal pada rupa bungas, ganal pada jadi pejabat, ganal pada keturunan harat, ganal pada keluarga Nabi. Mun kada beriman 0. Ya kah? Layam pa umalun wala banun illa man atallah biqalbin salim. Buka tafsir Jalalain, salim-salimnya minasyirki wan nipaki ya. Jangan ada munafik, jangan ada syirik. Gitu. Azar biar anak Nabi, azar biar pemurah lawan orang. Qurannya layam pa'u malun wala banun. Anak kada bermanfaat biar anaknya Nabi, apalagi anak kada Nabi. Saurangnya kada beriman. Hidup punya beriman, insya Allah ada dapat syafaat. Sekalipun banyak dosa. Mudahan mati beriman. Mudahan mati beriman. Mudahan mati beriman. Amin. Lalu ikhtilafuddin, berpisahan. Cuma Ruqayyah ini kada senasib lawan Zainab. Kada senasib. Jadi kada kawae beda sanak pun nasib kada sama. Lirijal nasib walin nisa nasib. Ujar Mandra nasib. Paham ya? Nah, hidup ini jangan behirian aja. Yang sugih jangan pemalar, yang susah jangan hiri dengki lawan si sugih. Mudahan hati ini bersih berataan. Dinta. Kuitan lawan anak yang kada sama nasib, apalagi beda sanak. Ya Allah. Nah, dinta. Kulit aja beda sanak kada sama. Ada kulit putih, saikong kulit tahirang. Kada kawaai. Itu kulit tuh. Nah, dinta. Anak bebinian kawin lawan orang sugih, nang saikong kawin lawan orang susah. Kada kawaai. Itu pang nasib. Itu pang nasib. Nah, sudah. Nah, si Ruqayyah ini tetap nasib untung. Sekalipun kada, karena Utbah itu mati kafir, anaknya Abu Lahab, ayah bapaknya juga. Cuma Ruqayyah diambil bini oleh Utsman bin Affan. Nah, berarti Utsman bin Affan itu minanto Nabi kita Muhammad. Kawin lawan Ruqayyah. Sambung. Kemudian pulang Fatimah. Di sini Fatimah. Ulun mentaklik di kitab-kitab tauhid,
nya Fatimah dulu hanyar Ummu Kulsum. Cuma ulama tarikh banyak yang memaling Ummu Kulsum hanyar Fatimah. Jadi ada khilaf nih. Cuma ulun jujur, ulun paling senang riwayat Fatimah itu anak babinian bungsu. Jadi Zainab, Ruqayyah, Ummu Kulsum hanyar Fatimah. Hanyar Fatimah. Nya ada riwayat sama ini, Zainab, Ruqayyah, Fatimah, Ummu Kulsum. Mudahan paham. Nah, Ummu Kulsum ini kawin lawan Utaibah bin Abi Lahab. Pulang Abu Lahab ini rupanya bisi anak dua lalakian, Utbah dengan Utaibah, ditasgir, mukabar dengan musaggar, Utbah dengan Utaibah. Kadiduanya anak Abu Lahab, cuma kadiduanya berpisahan. Nah ketika janda Ummu Kulsum meninggal Ruqayyah imbah perang Badar tuh Ruqayyah meninggal, garing meninggal. Lalu berjalan masa anu Nabi kawinakan lawan Ummu Kulsum lawan Utsman bin Affan. Berarti Utsman bin Affan tuh mengambil bini anak Nabi berapa ikong? 2. Disebut namanya Jun Nurain. Zu tuh urang, Nurain itu mempunyai 2 cahaya. Jadi Zun Nurain, karena Utsman bin Affan mengambil bini Ruqayyah setelah meninggal kawin lawan Ummu Kulsum. Nah pengaruhnya nih, naik ranjang turun ranjang, mengambil adeng turun ranjang. Kalau mengambil kakak naik ranjang, runtuh ranjang deda. Itu istilah gitu tak. Nah, sekalinya berjalan masa meninggal Ummu Kulsum, nangis Utsman bin Affan. Jadi ujar Nabi Muhammad, Utsman, mengapa menangis? Ulun ampih jadi minantu pian ya Rasulullah. Han urang beher itu menangis gitu. Ulun ampih jadi minantu pian. Sama itu kalimatnya. Ulun ini kepingin jadi minantu pian. Nah, apa ujar Nabi kita Muhammad? Seandainya Utsman naik, aku ada biisi anak bebinian lagi. Nangkawa dikawini ku kawinakan. Bahkan di kitab lain tuh laukana indi asyaratan la jawastuhunna wahidatan ba'da wahidatin. Seandainya aku bisi anak bebinian 10, seandainya bisi anak bebinian 10, meninggal ku kawinakan pulang saikong, meninggal pulang ku kawinakan pulang, meninggal pulang sampai habis 10. Saking Nabi Muhammad sayang lawan Utsman bin Affan. Itulah sejarah. Nah, kemudian Abdullah itu anak Khadijah juga lawan Nabi. Abdullah itu gelarnya At-Tahir, At-Thayyib. Mengapa Abdullah itu At-Tahir, At-Thayyib? Karena Sidin lahir setelah Nabi Muhammad jadi nabi, jadi rasul. Kalau Qasim meninggal sebelum Nabi Muhammad belum jadi nabi. Berarti logikanya Abdullah itu Islam ada? Islam. Karena lahir setelah Nabi umur 40. Kalau Qasim kan Nabi kita sebelum 40. Lahir si Qasim, meninggal. Nah, kalau Abdullah meninggal kekanakan juga, cuma menemui agama Islam, maka digelar Abdullah At-Tayyibu atau Abdullah At-Tahiru. Meninggal juga anak Nabi, mati kekanakan juga, kada sawat umur 2 tahun juga. Kemudian yang terakhir dari Jariyah Mariyatul Qibtiyah, hadiah Raja Muqawqis dari Mesir, gandak Nabi, budak Jariyah namanya Ibrahim. Jadi Ibrahim itu anak Nabi dari Mariyatul Qibtiyah. Mariyatul Qibtiyah. Qibti itu kan orang Mesir. Qibti. Maria itu orang Nasrani. Kan Maria
Maria. Nah dinto Maria dinto. Cuma masuk Islam, dihadiahkan oleh Raja Mukaukis, maka betianan lahirlah Ibrahim. Cuma Ibrahim pun sama, cuma Sidin meninggal di Madinah, yang lain di Mekah seberataan. Ibrahim meninggalnya di Madinah. Nah ada kejadian apa? Ketika meninggalnya Ibrahim itu terjadi gerhana, gerhana. Lalu abud. Ujar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi kita, gerhana itu bukan kematian seseorang, gerhana itu bukan lahirnya seseorang, tetapi gerhana itu adalah ayatun min ayatillah, ayatani min ayatillah. Itu tanda-tanda daripada kebesaran Allah. Siapa yang menyembah matahari, matahari terdinding oleh bulan. Siapa yang menyembah bulan, si bulan terdinding oleh si bumi lawan matahari. Maka terjadi gerhana. Gerhana itu dihina akan bulan, dihina akan matahari. Jadi siapa yang menyembah bulan kada cocok, karena matahari, karena dinding. Nah, itu di dalam kitab. Kemudian paman-paman dan acil-acil Rasulullah. Yang hadir-hadir di sini kita berdoa. Yang mana belum kawin, mudahan kawin, amin. Kemudian yang mana-mana belum beranak, mudahan diberi Tuhan anak. Hidup jangan putus asa. Nabi Zakaria ada contoh, ujung-ujungnya diisi anak Yahya. Nabi Ibrahim ada contoh, ujung-ujungnya dapat anak juga, Ismail. Banyak contoh-contoh. Artinya yang penting jangan putus asa. Dengarkan ulun pulang. Anak itu ada 3. Anak sabab, ada anak mukhlat, ada anak nasab. Lah, dengarkan ulun, yang kada bisi anak jangan putus asa. Ada anak sabab tuh anak murid. Pian punya bisi ilmu, manfaatkan ilmu biar melajari alif bata, biar melajari tangga ibadah, berarti murid itu anak pian. Namanya waladun sabab. Sudah paham? Guru Anwar, ulun nih keturunan kadeda guru Anwar, alim kada. Nah sebuting lagi ulun si saya, behimat begawi, behima tamanang, behimat begawi. Nya ada jo tamanang, apa behimat begawi? Siapa mau waris? Ujar tamanang bujur juga lah aja. Salah, dengarkan ulun. Tamanang, behimat begawi, duitnya anjur ke pesantren. Itu mencurtihang tuh. Paham ya lo pandir ulan, anjur ke masjid. Mudahan jadi amal jariyah. Nah, jadi sekali lagi, duit, harta yang pian wakafkan itu disebut waladun mukhlat, jadi anak pian. Jadi mun ada hidup kada anak dan kada ilmu, berarti kada anak murid, kada keturunan, pian jadikan harta pian, duit pian jadi anak pian. Kemana? Anjur ke pesantren. Insya Allah mengalir setiap hari. Pian kada menghadang haulan. Ya Allah, punya setiap mengalir. Bahkan ulun lihat, ampun maaf, sedekah jariyah itu bisa lebih abdal pada anak kita. Cuma punya anaknya kada saleh. Oleh karena itu kan sadaqatin jariyatin au ilmun yuntafa'u bih, ya kan? Awaladin salihin yad'u. Nah, ternyata yang berdahulu apa? Sadaqatin jariyah. Mudah-mudahan terhibur hati. Cuma tetap berdoa, mudahan dapat anak insyaallah. Amin. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak berumrah berhaji. Mudahan anak cucu kita saleh salihah. Yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha karami ya Rabbi bil qasidana waghfir lana ma madha karami Rabbi fanfa'na wahdinal husna wa amitna fi
wa mu'afati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudah-mudahan beruntung dunia akhirat. Amin ya Allah.